Kodi zimachitika bwanji mtsogoleri wamphamvu wa ndale ku Africa amene amayankhula molimba mtima kupezeka kuti ali mvuto lalikulu la malamulo? Kodi kuombera mfuti kamodzi kungasinthe tsogolo la munthu kapena dziko lonse? Lero kulowa modzama mu nkhani ya mtsogoleri amene tsopano akukumana ndi chilango cha Zaka 5 ali mndende. Koma kodi zoona zake ndi ziti? Kodi izi ndi chilungamo kapena ndale zikugwira ntchito kumbuyo kwake? Khalani nane mpaka kumapeto chifukwa nkhani ili ndi zinthu zobisika zomwe ambiri sakudziwa. Koma kuti timve zambiri tiyendepitirizo khalira limodzi ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Tiyeni tibwerere kumbuyo ndipo tsiku lake likhale pa 28 July mchaka cha 2018 ndipo malo anali mdatsane kumeneko ndi ku South Africa. Pa tsikuli panali chikondwerero chachikulu cha chipani cha Economic Freedom Fighters ndipo anthu ambiri anasonkhana, mphamvu za ndale zinali pamwamba, nyimbo kulira, chisangalalo chinali paliponse. Kenako chinachitika chinthu chomwe chinasintha zonse. Anatenga mfuti ndipo anaombera mlengalenga ameneyo anali Julius Malema, yemwe ndi wamkulu kapena mtsogoleri wa chipani cha EFF. Anthu ena anatseka, ena anasangalala, koma ena anachita mantha. Nthawi imeneyo zinali ngati zosavuta, koma zoona zake imeneyo inali chiyambi cha vuto lalikulu lomwe likukambidwa pano tsopano. Koma malamulo a mfuti ndi wokhwima kwambiri. Kuombera mfuti m'malo mwa anthu ambiri popanda chilolezo, mwakusasamala pang'ono, zonsezi ndi zolakwa zazikulu. Ngakhale kuombera mlengalenga, zipolopolo zimabwerera pansi ndipo zingavulaze kapena kupha munthu. Choncho khoti linati izi sizinali zosangalatsa, zinali zoopsa ku moyo wa munthu. Ndipo pambuyo pa chochitika ichi, bungwe la AfriForum linapereka mlandu, ndipo mlanduwo sunali wachangu, unatenga zaka zambiri. Malema anayimbidwa milandu monga kugwira mfuti mosaloledwa, kuombera pagulu, kuyika moyo wa anthu pa chiswe. Ndipo mu mwezi wa Oktoba 2025 khoti linampeza Malema kuti ndi wolakwa, ndipo izi zinayamba kusokoneza ndale za dzikolo. Ndipo khoti linapereka chiweruzo chomwe chinadabwisa anthu, ndipo apa ndi pa 16 April mchaka chino cha 2025. Ndipo bwalo la milandu lapereka chigamulo chake kunena kuti Malema akuyenera kukakhala kundende zaka zokwana 5. Ndipo pambali pa zimenezo aperekenso ndalama yokwana 20,000 rand ngati chindapusa. Interference. This judgment or sentence is the sentence of this court and this court alone. In respect of count 1, you are sentenced to a period of 5 years imprisonment. In respect of count 2, you are sentenced to a period of 2 years imprisonment. In respect of count 3, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 4, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 5, you are sentenced to pay a fine of 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In terms of section 280, subsection 2 of Act 51 of 1977, the court orders that the sentence imposed in respect of counts 2, 3, 4 and 5 run concurrent with the sentence imposed in respect of count 1. Koma pali twist, sanamangidwe nthawi yomweyo ndipo iye waloledwa kupempha apilo. Izi zikutanthauza kuti nkhani sinathe. Ndipo mukulankhula kwa Malema, iye wafotokoza kuti izi zinali chikondwerero basi, sanali kufuna kuvulaza aliyense, ndipo mlandu ndi wa ndale. Kodi izi ndi zoona kapena ndi njira yozitetezera? Ndipo ngati chiweruzochi chikhala kapena kuti ngati chiweruzochi chikhale mwa njira imeneyi, ngati sipakhala kusintha kulikonse, Malema angataye mphamvu mwa njira ina, moralo iliyonse imene adali nawo ikhala kuti iyachoka, ndipo chipani cha EFF
chingafoke ndipo ndale za dzikolo zingasinthe. EFF ndi chipani champhamvu chimayankhula zakusinda, chimathandiza achinyamata. Ngati mtsogoleri wake wagwa, kuti chipani chisakhala chotani? So pangani ya maleme anthu agawikana pawiri. Ena akuti chilungamo chachitika, pamene ena akuti izi ndi ndale, ndipo apa ndi pomwe nkhani iyi imakhala yotsangalatsa kwambiri. Nkhani iyi ikutiphunzitsa kunena kuti palibe amene angakhale pamwamba pa lamulo. Atsogoleri ayenera kukhala zitsanzo, ndale zimatha kusintha chilungamo. So nkhani ya Julius Malema ndi modzi mwa nkhani zikuluzikulu zimene lero kapena mawa kapena mtsogolomo anthu a mdziko la South Africa ngakhalenso anthu a maiko osiyanasiyana akhale akuyikambirana, ponena kuti yemwe ndi wodziwika kwambiri pa ndale wagamulidwa kukakhala zaka 5 kundende. Koma kodi zaka 5 izi malingana ndi kulankhula kwa Malema ponena kuti nkhani ndi ya ndale, inu mukuona kuti izi ndi ndaledi, ponena kuti mutakhala timaonera ma videos ake ku nyumba ya malamulo ndi mmodzi mwa anthu amene amayika pressure kwambiri ku chipani cholamula chimene otsogolera ake ndi Cyril Ramaphosa. So mwina muganizo loti ndi ndale, pamenepa mwina ndi pampumiro pa Cyril Ramaphosa kuti mwina apeze mpata, chifukwa ameneyi Malema amakwanisa kuchita accuse komanso kubweretsa ma argument mu nyumba ya malamulo mopanda mantha, ndipo iye amalankhula pa chilichonse chimene chili cholakwikacho sawo pakuti uyu ndi ndani, amangoyima pa zimene iye akuganiza. Ndeno mukugwirizana nazo kuti mwina ngati njira yomutsekera pakamwa amenewa achipani cholamula yemwe mtsogoleri wake ndi Cyril Ramaphosa afuna kugwiritsa ntchito bwalo la milandu kuti amutseke pakamwa. Ndipo mutakhala kuti mawerenga nkhani mbuyomo, ma prosecutors kapena kuti anthu aboma amene adakamusumira Malema amafuna atagamulidwa zaka 15. Mwanjira ina abomanso sanakondwere ndi chigamulo cha zaka 5. Mwanjira ina tigwirizane kuti kodi iyeyi chilango chimene akulandira ndi nkhani ya ndale. Koma ndimafuna mudziwe ichi kunena kuti ngati chiganizo chisichisintha pambali poti paperekedwa apilo, ngati apiloyo siyenda bwino kapena mabwalo onse amene iye apita ngati sumukomera mlandu, ndiye kuti pakutha pa miyezi 12 sangaloledwenso kukhala MP. Mwanjira ina akhala kunena kuti ngati membala wa nyumba ya malamulo, pamenepo udindo umene wachoka basi malingana ndi malamulo omwe amatsatiridwa, kunena kuti pakudusa miyezi 12 munthu asakuonekera ndiye kuti amakhala kuti pampandopo wachoka. Kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi wachita cholakwa choyenera chilango kapena ndi ndale zikungomenyana? So limene ndi funso limene anthu ambiri akufunsana kuti kodi mwina nkhani ndi ya ndale, enafe akungotikolowekapo zeni zake ndizonena kuti chifukwa anthuwa ndi ma rivals, wina wapedzera mpata kunena kuti alange nzake kudzera mwalamulo. Anyways, sitili pano kuweruza, chigamulo ndi chimene chaperekedwa kale ndi abwalo la milandu, koma ife tikufuna titadziwa komanso kumva maganizo ainu. So lembani maganizo anu mu comments, ndipo musayiwale kuchita like, subscribe komanso gawanani video ndi anzanu pochita share, chifukwa pano timafotokoza zona zomwe ena sakufuna kuti inu mudziwe. Mpaka nthawi ina tidzakumananso mu video yotsatirayo. Koma nopataka pano ndikuti dzikomo kwambiri, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Musaleke kuonera komanso kukonda ma videos pano pa Samba Vita YouTube channel.